Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára beggúnottí sobsete foóila cúrut ekkán ham. Deri ói giyói, baade no yían ze ziyót asó yían tulóti gorón sa. Ze ziyót asó yían tulóti gorón sa. Yían ki hoi faróni? Insánoré mafi farón. Manúicoré mafi farón. Keén mafa? Manúic uggúa zibá cokól baáttu dekór, híbar bútore íba asé né? Náki baáre ek cokól, náki bútore ek cokól? Uggúa maincóre tuñí dini manúic buli baáttu buzór, bútole honó manúic íba bormac né, siting dagabas né, uçaincú né honó, zani faró. Uggúa maincóre baáttu nicákur dekór, gazakur dekór, bútore honó manúic íba imandar né, manúic íbar dil honó sáf né, manúic íbaye imandari, dindari honó ham gorér né, cóccaiyot asé né manúic íbar bútore, manúic íba hókdar né, báfi faron. Arókka gujjat zai dahá didde, añárattu bicí zorurot óiye, Ingrazir mazé hoóde very, very, very important. Kiyólla en hoitó saidde ekka Ingilic buzóinna ókkol, añára kumor ham gorídde en hoówa. Yían ziíne koumor ham gorér en hoór. Manúic, oinno duniyair manúicottú eddóilla, añárar koumor silsila ar eddóilla. Ziíne koumor ham gorér en hoór, hítarattú koumiyot asé né? Tuñí hítare manódde, íte tuñí zettór manór híte ettór layek né? Honó honíkiye uda yían, honíkiye ham yían ítare diyé dé né? Náki tar bútore din asé né? Tuñí dekór né, húlusiyoti dekór né, dekíyore goródde né? Náki tuñí azkal din fusár goillé guccá ói zagói. Toóu meherbani goró na. Tuáñr uore tuñí disaid goró, íte hoddúror layek. Ham aró age zait fare. Endilla gorí buzó tare, tattú bezar nuaiyé fán. Kiyá hók hotá ma thok bezar, bini bát háile bilai bezar. Yían kiyal gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout hotá.